Abanto baminto, intwe buna abagusii ntomaete epresident yaito yatokonyire. Mono egento ntaete gosaba naende ngosaba clearly, nkeria ekero togochia gotebia omoeshi epresident, etokonye ebinto ebi buna value addition na regulations, omanyete eserekari egotokonya an enabling environment, especially na requestiri epresident yaito through the ministry of agriculture, etokonye amang'ana ye regulation ya fortified flour ya bananas, tokonyora eki twanyorire baria bonsi mocha gotenena gokwana, eki inche naba nasabire already mapema, naende ngendete gokwana na chiminister chire in charge of that, na amatoke aria egwe chisukuru, oyominto eCS Machogu, naende na welcome ria abachumbe baito bonsi pi, aba MCA baito bonsi pi, aba women rep baito bonsi pi, oyominto Jerusa man you are my friend, oyominto Donya you are my friend, chinsa echi toratiga differences tobeke aside. Togoaki together naende naba welcome ria ase elaunch yane mwensi pi, moche aria ekero togo work for the common goal ya omogusii, aro tiga torache amo twarwanere amo. Tokomanya gotwara chidifference chiaito twamanya kogenda mong'ora twachia gochikora baadaye.